Salvete, salvete plurimum amici, bene venistis et hodie uc, hodie iam totum diem operam dedi, et ut verum confitea fame morior, cupio aliquid esse, et nescio fortasse cupio pastillum hamburgense. Rogasne qui sit pastillum hamburgense? Ah, bene, ti dimonstrabo. Ecce pastillum hamburgense. Bene, saliva movet, nonne? Pastillum hamburgense constat in pastillo. Pastillum est panis cuius generis. Constat in pastillo bubula concisa farto, sedecum sinape, liquamine licopersici, lactuca et caseo. Hoc in pastillo in est quoque lardum, vulgo bacon. Ego, ut verum confitear, soleo ad popinam, popina est locus ubi panicella huius generis venduntur, soleo adire ad popinam cum duobus amicis Italis, quibus sunt nomina Anna Maria et Daniel, et solemus adire ad popinam panicella hamburgensia esum. Sed non tantum panicella solemus esse, sed etiam solana tuberosa in frustulis secata et fricta. Patatas frictas. Tradunt primum cocum Belgica nazione excogitavisse patatas hoc modo parare ac coquere. Bene, sunt optime patate fricte, nonne mihi valde placent, et qui dicam nunc. Bene sapiat!